acheter la soupe. Ah ouais, on a mangé la soupe. Et Antonin, ouais. Il y aura, ouais, Tu vois, je fais des feux d'artifice. ça va être très compliqué parce qu'il y aura Sidney aussi. Non, il n'y a pas. Ah, il n'y aura pas Sidney. Il n'y aura pas signé. Ah, bon, déjà ça. Il n'y aura pas signé, il ne peut pas venir. Il n'y aura pas Sidney. Ah bon, il n'y aura pas Sydney? Parce que Non, Alice. il ne peut pas venir parce qu'il y a l'anniversaire de un de ses potes. Sydney. À mon appart. Donc je suis pas là. Enculé. Ah, c'est un livre de JB. Ouais, c'est une de JB, ouais. J'aurais bien Putain. fait un bisou à JB. Bah, je sais pas ce que je me téléphone. C'est moi. En fait, c'est chaud de jongler quand tu vois pas grand chose. Non, mais ça sent la bouffe aussi. Tu sais que t'as changé de voiture, qu'il a cassé 3 jours après, qu'il a fait que tu repars, c'est la même chose. C'est celle-là et j'ai dû la reprendre. C'est serré. Et maintenant j'ai l'impression que c'est pas encore ça va. Elle est loin. Ouais, bah d'ailleurs, Il a dit Zigba, Olé! Mais non, je ne tente pas. Non, je pouvais tenter, j'ai mon équilibre. Bam, tombe. Bam. Vas-y, mets tout. Il y a pas quelqu'un qui veut refaire un petit feu là? Si tu veux, je le montre quoi. J'aimerais dans le vide. J'aimerais dans le vide. Je suis à pas pour rien. Je pas pour 10 minutes de travail. Une structure en métal complète, fermée, et ici, aussi du chalumeau. Tu mets du chalumeau, tu peux faire avec le chalumeau. Non, ça pue après. Ouais, mais ça marche. Ouais, mais ça pue. Eh, je vous confie Cajou, elle est où Cajou? Elle est là. Elle est là? Monte un peu la voix. Hein? Monte un peu la voix. Lâche-toi, donne tout ce que t'as, vas-y. Plus fort. À se payer une tranche de la galaxie, la fille du beurre de Jean. La fille du beurre de Jean. J'ai eu la version en mode totalement alcoolisé chez toi. Je l'ai un peu plus sobre aujourd'hui, je suis contente. Il n'est pas sobre. Pas totalement, mais Il n'est pas bourré. voilà. La différence est là. Il est drogué. Bah nous, on était 5 chômeurs. Bizarrement, sa chanson parle de joint. Bizarrement. Je sais plus quoi. Oh, je me rappelle plus de la fin des paroles. Oui, Ah, c'est vraiment. C'est que t'es vraiment drogué. voilà. Attends, je le récupère. Vas-y. Oh, un rat sur un appareil photo. J'adore ton rat, franchement, je le kiffe. C'est vrai. Un rat sur un appareil mon photo, ami. c'est Du moment que étrange. tu ne bouffes pas, ça va. Ah non, mais non, je le boufferai jamais, c'est mon ami. Stop. Merde. Moi je vais jouer avec, n'est-ce pas? Oh Marie, petit américain. T'auras pas avec les deux aussi. On va foutre en toi, t'auras pas avec les deux aussi. Comment t'es les plus motivés? J'ai le même. Je te jure que c'est un moment. C'est quand j'ai sorti par j'ai vu ma voiture. Le mec qui sort ça normalement il est mort. Oh, c'est un voici. Je me suis approché La boulangère. J'ai vu la voiture, je me suis dit, J'aimerais préciser qu'elle était belle, belle. j'ai vu ça, je me suis regardé partout avant d'appeler. Montrez-moi vos niches, madame. Mais c'est genre. C'est ça que j'aurais dû dire au boulanger, bordel. Ça passe de moi, tu vas pas compris. Est-ce que la marque j'ai demandé du pain. Les ailes pour faire un pain. Dans la gueule.
Raton, sonore. Attends, c'est pas le meilleur. Attends, c'est après. Fuck, j'ai oublié de faire le pack. Tout à l'heure. Je me baladais au cœur du marché à la recherche d'une dulcinée. Je me suis approché des marchands de fruits de mer. J'aimerais préciser qu'elles étaient belles, belles. Il y a quelqu'un qui passait, je tuais le gamin, tu vois. Montrez-moi vos mesdames, les Non, ça tu coupes au montage. Marie, c'est toi. j'ai demandé des boules, mais elles m'ont offert un pain. Ouais, non, franchement, Dans les boules. dans les boules. Ah non, dans les boules. Ah ouais, dans les boules, c'est vrai. Non, franchement, non, mais de temps en temps, pour éviter de faire ça en voiture sur la route. Moi, j'ai des fruits dans les boules. Éviter, mais Attends, j'ai futur, mec. Laisse-moi me brancher. Geoffrey. c'est ça, c'est. Non, mais j'ai eu. Au début, j'ai fait ça, puis après, tu m'as regardé genre. Je n'emploie pas la bonne méthode avec ces vagues. Regarde-moi cette gueule. J'ai décidé de changer. Je suis retourné voir la boulangère. J'ai attendu, je dois continuer. Est-ce que si le connu, est-ce que je la dis pas, tu vois? Marina, il était pas grillé. Non, par contre, qui c'est qui a mis du verre dans la poubelle que je le tape? Vous m'attendez? Ah ouais, non? Bah, t'as dit c'était open. Ah, les garces. Non, mais on va prendre des photos avec la chamallow grillée. Marina, il est pas grillé, Il joue plus. Oh, une brochette de chamallow. J'ai rien dit de ta gueule. Et je comprends. Je comprends. Et puis ça paraît. Ah, il y a un bassin derrière vous, les mecs. Ah, t'es une traite. Marie, t'es une traite. Tu l'en balances sur un bassin. Il est pas dans le dos. Ah non, il y a le cerisier, sérieusement. Et si on a une envie de pisser pendant la nuit, t'es obligé de te pisser dans la bouche. Non, j'ai envie de mettre la petite fille. donc. Maman, nanana. Mais arrête là. Viens là, putain. Allez, joue. En plus, ouais, Marie. Oh, allez, bah, il est beau, fion. Parle, Marie. Marie, on a le même appareil. Je savais pas. Et la petite fille aussi. Bah écoute, cool. Le petit, c'est juste pas le même. Avec celle qui veut voir. Ouais, tout ça. Pendant la nuit. C'est une véritable saloperie, quoi. Va te coucher. Putain, t'as un super bracelet au poignet. Je sais pas qui c'est qui te l'a offert, mais franchement, elle a du goût. Je pense que c'est pas Marie. Il a un super bracelet autour du poignet. Ouais, je sais pas qui c'est qui lui a offert, mais putain. La chinoise, quoi. Celui-là là. C'est bon, elle a fermé direct. Une chinoise. Je vais rajouter un loup-garou. Non mais dis pas ce que tu rajoutes mec, sinon c'est le nombre de loups, c'est le nombre de villages. Bah si, faut qu'on sache combien il y a de loups-garous quand Ouais, même. c'est comme au tarot, tu comptes et puis c'est... Tu te rappelles de Toktomi? Ouais, mais toi, tu vas faire un tarot. Non, faudrait que je reste. Eh, mais affiche tu Je suis un Pikachu. Ça y est, Marie, le ciel il est plus clair. Tu peux le dire. Marie. Ah, le jour se lève. Non, mais prends ta carte d'abord. Merci. Ensuite, tu prends celle de. Alexandre. Ouais, pas à Larry, qu'il y a Larry qui s'est barré. Hein.